bone ané. É voilà, zordi, mi sa fé in ri o troi brèd avèk pork. Voilà, zot i voi, nana le pork. Le pork. Hé, troi transh léshine. Ah bon. Apré, nana de ri. 250 gram de ri. É pézé, in, 250 gram de ri. In. Apré, nana dé tomat. Dé tomat, dé tomat. In. Apré, mi sa mèt tomat konsantré. Konsantré de tomat pou la koulèr. Apré, du lay, de la zinzanm. Zinzanm, fé la zanm. Apré, ou nana de luil. Luil, sèl. Voilà. É mi sa mont azot lé troi brèd. Brèd shoutine. Brèd shoutine. Brèd mafane. Brèd mafane. Voilà, brèd mafane. É brèd kréson. Brèd kréson. Voilà. La, sa va ash ali fin. É sa va oir le déroulé. Le déroulé de ri brèd avèk la viann pork. É an malgash, i apèl sa varamiana. Voilà lé zafèr. É big up Kanal Austral. Kanal Austral lé mazistral. Kanal Austral, sé le bot de la télé. É li lé partou mintnan, ziska Zantiy, Guadeloupe, Guyane é Martinique, la Frans, sur la box Orange, Kanal 410, é lil de La Rényon lé difizé partou dan loséan Indien. Ouais ! Ah bon, bone ané 2025 zot tout. Big up Kanal Austral, Jean-Claude Coindin, big up aou. Mami Charlette, big up azot. Big up tout demoun. É mi sa komans le trin. Mi komans ash sa fin, in pé, le pli fin posib. Ouais, i ash le pli fin posib. Tout le bann brèd koman, in. Lé troi brèd. Voilà, mèm si mi gingn fé ankor pli fin, mi fé. Parske pli sé pli fin, lé méyèr. Voilà. La, mi sava atak le brèd kréson. Kréson ! Ay la. La fine komans atak in bout, in, la fine komans ash fin konmsa, sa, ti voi. La fine ash fin. É apré, i fo kontinié ash fin parèy mèm. Fo pa arété. Ti voi. Pli fin posib, in, pli fin posib, pli fin posib. I fo pa avoir pèr de ash pli fin posib. Apré la, ti voi koman i lé. La, ti voi in pé la tékstir koman i lé. Voilà. Koman fini sa la ? Ash fin koman la ? Sa sé brèd kréson. Apré, mi atak le brèd de mafane la, la. Brèd mafane la, la. Brèd mafane, ti voi, i resanm in ti pé kréson, mé li lé pa kréson, in. Ah, li na in ti flèr zone dovan. La, ti voi lé zafèr. Bon, mi sa kontinié. Alor la, mi antrinn ash le brèd mafane. Ouais, brèd mafane la, sé in brèd, li koman, li andor in pé la boush. Mé li lé pa agrésif, li lé bon. É apré, mi la mèt dé troi grin osi, dé troi grin zone la, pou mèt dan le ri, konmsa fé kui ali. É, ah, bin voilà, ma fine koupé, ma fine ash in pé sa. La, mi sa ash brèd mafane la, ladan nana brèd kréson é avèk brèd shoutine. Sa, ti voi koman li lé fin. Kan la fine fin, i romark mèm pi sé koi, sé koi. Lé dé. Na dé brèd ladan, déza ashé, le troizièm i vien, i vien. É mi kontinié ashé, é apré, talèr mi mont azot le rès prosédir, lé bon. Ma fine ash mon bann brèd. Alor, ti voi koman i lé, la tékstir, koman i lé ashé fin. Voilà. Mèt laba, é ma fine koup in ti pé la viann, ma mont azot, gard la viann, la grosèr. La grosèr koup la viann. É pi kontinié koupé. Ti voi la bone grosèr. Voilà, mi sa koup tout mon bann viann, mi sa koup tout lé viann konmsa, tout lé transh. Voilà. Tout lé transh de viann, de por, léshine. Sa koup ali konmsa, ti voi, ma koupé la. É apré, mi fé kui mon manzé trankil. É mi fé kui lo nafèr trankil, pran le tan. Atann manzay. Hey ! Kaf Malbar, atann manzay. Bon, La, mi sava atak la kuison dé troi brèd avèk la viann pork, léshine. Brèd shoutine, brèd kréson, brèd mafane. Bon, shoutine, kréson é mafane. Parti. Ravamiana. Mi koné pa koman i di, mé konmsa mèm. Bon, mon poêle, mon fé tou lé sho. I fo fé dan in afèr marmit in pé o konmsa, in. I fo fé ladan parske i fo la otèr pou k'i fé in zanr de soup, bouyon, in afèr konmsa. Zot va oir, de tout fason. La, mi mèt de luil. Comme d'habitude, hein, je mets de l'huile dans la marmite. Voilà. Après, quand je mets de l'huile, c'est très chaud là, vous voyez la chaleur qui sort dedans. Je mets la viande, je mets la viande. Et voilà, tu vois la viande, i mèt dedan. Mi mélanz ali. I fo mon viann i vien roz. I fo li na in zoli kuison. Voilà, tu vois. Voilà. Mi lès ali bien rouzi. Mi lès ali bien rouzi, té. Voilà, normalman, ou doi bien oir dedan mintnan. Voilà, mi lès ali lo tan mi roz in pé. Apré, kan la fini la viann, la fini bien kui, bien roz, mi azout sak néna pou azouté. Zot va oir, zot i suiv, in. Rès la mèm, in. Rès la mèm. Voilà. La viann lé kui é mi rovien tout de suite. Voilà, voilà, regard, la viann la komans shanz de koulèr. La viann la shanz de koulèr. I fo survéyé, in. Voilà. Voilà, tu vois, la viann la shanz de koulèr. Na pli dolo dedan. I rès ke le gra de la viann é luil. Sa va se le fèr, sa va se le fèr la, in. Sa va devenir top, se kari, se manzé la. In. Fé in pé mon dantèl. Voilà, maintenant je vais ajouter l'ail. L'ail et le gingembre. L'ail et le gingembre. Voilà. Voilà. Un peu de sel. Un peu de sel. Peu de sel. Voilà. Sel bien parce qu'il y aura le riz dedans. Voilà. Je mélange tout ça. Voilà. Voilà. Faut pas que ça brûle. Baisse le feu. Là, tu vois dedans. Là, tu vois comment c'est joli. Maintenant, je vais mettre les tomates. Je mets les tomates. Tchouk. Voilà, deux tomates. Deux tomates. 2 cuillères à soupe de tomates concentrées. Voilà. Une. Deux. Voilà. Généreusement. Voilà. Je tourne et tout, je mélange. Vous avez vu, les tomates concentrées, c'est pour gagner de couleur, les amis, hein. Pour avoir une jolie couleur. Voilà. Maintenant, je les laisse cuire comme ça, sans couvert, on ne couvre pas. Je laisse la viande cuire avec les tomates. Après, je vais ajouter de l'eau. Voilà. Pas plus difficile que ça. Alors maintenant, je fais un petit coucou à Mamie Charlette, j'ai déjà dit bonjour, un petit coucou Mamie Charlette, bonne année. Aussi, à bonne année à tous les abonnés qui regardent Kanal Austral, tous les gens qui regardent Kanal Austral, la télé, la meilleure télé de l'île de la Réunion et aussi dans l'océan Indien, dans les autres îles aussi. Big up Kanal Austral. Et un petit big up à Jean-Michel Payet qui se trouve en Alsace avec Paul Barré et Fréquence 974, Joël Bateau. Et je dis bonjour aussi à Nanou Colibri, Rima Louloute, Johnny Gasp, Marc Douanier, tout le monde qui se trouve là-bas. Et nou rogard in kou la marmit parce qu'on dirait la viande est bonne avec les tomates, tout ça. Et tu vois la couleur, elle est jolie. Et tu vois la texture et tout. L'échine avec tomate, deux tomates, dans la vie, deux tomates avec tomate concentrée pour avoir une jolie couleur. L'ail, gingembre. Et maintenant, je vais ajouter les brèdes. Je vais ajouter les brèdes dedans. Voilà. Je prends les brèdes. Je mets les brèdes dedans. C'est déjà nettoyé, propre et tout, hein. Voilà. Voilà les affaires. Tir tout, rak tout. Voilà, la, les affaires. Je mélange les brèdes avec les brèdes et la viande. Voilà. Donc, tu vois. Vous voyez qu'est-ce que je fais devant vos yeux. Je mélange tout ça. Je le laisse cuire doucement comme c'est. Le brède va refaire encore de l'eau et ça va cuire la viande. Bon, là, je vais mettre un peu d'eau. Je vais mettre de l'eau dedans. Je mets un peu d'eau. Voilà. Je le laisse cuire. Faut surveiller, faut bien garder. En attendant que ça cuit un peu, je vais faire une petite intermède musicale pour vous sur une chanson malgache par rapport au menu, hein. É big up à tout bann malgash La Réunion, bann malgash ki suiv Kanal Austral. Big up azot. Maramiana ! Maramiana ! Brèd mafane ! Brèd kréson ! Brèd soutine ! La viann pork ! Maramiana ! Brèd soutine ! Brèd kréson ! Brèd mafane ! Madagascar ! Big up Kanal Austral. Kanal Austral est magistral. Hé hé. Salege. La mi sa rins mon ri. Bien sûr, zot i voi, le ri ladan, mi mèt ladan, mi mèt dolo in ti pé. Sa lav ali. Lav ali. Fo lav le ri. Alor, va fèr. Gingn pa tro trapé parske apré bonpé de ri. Mé mi lav ali kanmèm. Lo fé vèr la, toi, sé brèd, hein. Lo ri lé prop déza, mé mi rins kanmèm, mi lav ali. Ah, lé bien klèr, hein. Bien klèr, lézami. Je vais mettre ça dans le marmite, la viande. Mi sa mèt ali dan le marmit la viann. Mi sa mèt, je vais le mettre dans le marmite de viande. Voilà. Et je mets tout ça. Voilà. Maintenant, je vais tourner. Faut pas que le riz attache. Voilà. C'est parti. Pour défendre le riz attaché. Ça doit être un genre de, entre bouillon et soupe. Mais ça, on va voir la texture tout à l'heure. Varamian. Troi brèd. Brèd soutine, brèd kréson é brèd mafane. Brèd mafane, sé in brèd ki andor la lang, le grin zone, i andor in pé la lang. Voilà. Maintenant, je vais ajouter un peu d'eau dans la marmite. Donk, le mien i apèl sa marmit. Apré, i pé dir fètou, marmit, kokot. Donk, tu vois, il faut la hauteur, il faut une hauteur de la marmite. Sa, ajout in pé dolo. J'ajoute de l'eau, j'ajoute de l'eau. Voilà. Et je laisse cuire. Je laisse cuire. Voilà. Faut tourner jusqu'à que ça prenne, jusqu'à que c'est bon, jusqu'à lé gayar. Alors, bien sûr, je mélange doucement. Il y a le feu qui est doux dessous. C'est joli, hein ? Ça sent bon. Les gars, vous allez pas à côté, vous allez à côté, là, ça, i san bon, sa, i san bon. Voilà, maintenant, c'est cuit, c'est cuit doucement, doucement, tranquillement. Alors, nou vien look in kou lo marmit, parske tanzantan, sa, i fo tourné tanzantan. Konmsa, le ri i akros pa, é le ri i rès toujour an soso, in ti pé, bof, konm in janr de soup, koi. Alé, nou tourn, nou rogard. Sa fé kui dousman. Hein ? Le ri i komans bien kui, hein, i komans kui. Voilà, mi lès ali bien afèr. Lès ankor gingn ankor in pé de tan de kuison. É apré sa la, momon, lé zafèr de kuison. Mi lès ali ankor in pé de kuison, je le laisse encore cuire. C'est beau. On le laisse mijoter doucement. On a le temps. Voilà. Ça, tu vois. Ça, tu vois. On le laisse pas attacher le riz. Ankor, sé in bone kalité de ri, parske le ri, sa i kol pa, hein, le ri, i rès an grin. Et c'est bon pour ce qu'on fait. Ri o troi brèd, brèd mafane, brèd soutine, brèd kréson é le por, les chines de porc, tomat, tomat konsantré é osi zinzanm, ay, é lé zafèr lé la, dovan zot zié. Lès ali kui dousman, dousman. Regard sa, regard sa. Sa bou, sa mijot, sa tout ladan la. La magie est en train d'opérer. La magie de cette cuisson est en train de s'opérer. Alors, varamiana. Koman i di sa avèk laksan malgash ? Varamiana. Hé, hé, hé. Voilà, le travail doucement, doucement. Je récapitule, je récapitule. Il y a trois brèdes dedans. Brèd de soutine, brèd mafane é brèd kréson. Pork, le chine, tomat, deux, tomat konsantré, deux kuiyèr a soup pou la koulèr, du sèl, é regard sa. Èl lé pa bèl, la vi ? Hein. La, i lès ankor dé, troi ti kuison, ankor in ti pé la kuison, apré lé bon, hein. Voilà. Épi mon boush i fé dolo kouyon. Mi manz pa la viann, mon boush i fé dolo. Sa sout nénèn. Fé rien. Ma fé pou lézot. Pa mové, li. Bon, maintenant, je laisse cuire encore un peu. Et pour accompagner ce repas, pour accompagner ce mets magique, pour accompagner ce mets magique, gard sa. In zinzanm krazé avèk in pé d'luil dedan. Mi èksplik pa zot. Je vous explique pas la sensation qu'il y aura dans la bouche, l'explosion, ouh, la canicule, le froid, le chaud, tout, tout, tout. Vous serez tout sur le kari, le manzé, le tout, zafèr ladan. Zot va oir koman lé gayar, sa lé bon, sa lé bon, sa lé bon, sa lé bon. M'en fou, mèm mi manz pa la viann, mi fé pou zot. Kanal Austral, viv Kanal Austral, big up Kanal Austral, Kanal Austral, lé mazistral. Ouais, look sa don. Ah bon. Lès ali kui ankor in pé. Apré, talèr, mi rovien. Ouais, i fo tanzantan tourné. I fo tourné tanzantan. Comme je fais là. Vous pouvez le faire aussi, hein. Zot la vi koman la fé dovan zot zié. Zot i pé fèr. Tout le monde peut le faire. Bon. In ti instan, nou va souèt bon apéti. Lès ali ankor kui ankor 2, 3 minit, é apré, bon. Voilà. Zot la vi. Zot la vi, zot la vi, Kanal Austral, lé mazik, oui. Le riz aux trois brèdes avec le porc, l'échine. C'est une tuerie, le riz. Non, mi kas ki non, lé tuerie, vréman, gard sa. Hein ? La, lé bon, hein. C'est bon. C'est prêt à être dégusté. Alor, zafèr. Tro gayar. Tro gayar. Sé tro gayar. Ayi la. La, sé fini. Kanal Austral, lé mazistral. Big up Kanal Austral. Big up Jean-Claude Coindin. É bon apéti zot tout. Varamiana.